Greawdwr Dduw, a wnaeth y byd, a ddygais drefn o anhrefn, a lenwais dy gwacter â'th air, ac anadlaist ynom dy anadl di. Rhyfeddwn at allu. Cydnabyddwn ein dibyniaeth arnat, ac offrymwn i ti ein clod a'n haddoliad. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ddigidol yr wythnos hon o faes yr Eisteddfod Genedlaethol yma yn Wrecsam. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Fe fydd y myfyrdod heddi yng ngofal Tudur Dylan. Diolch o flaen llaw iddo fe am ei gyfraniad i'r oedfa, a diolch i chi am eich cwmni. Yr wythfed Salm. O Arglwydd ein Iôr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Gosodaist dy ogoniant uwch y nefoedd, codaist amddiffyn rhag dilynion, o enau babanod a phlant sugno, a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r sêr a rhoddaist yn eu lle, beth yw meidrolyn i ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Eto gwnaethost ef ychydig is law Duw. a'i goroni â gogoniant ac anrhydedd. Rhoist iddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei draed. Defaid ac ychen i gyd, yr anifeiliaid gwylltion hefyd. Adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n tramwyo llwybrau'r dyfroedd. O Arglwydd ein Iôr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Mae Cymru'n wlad sy'n llawn rhyfeddodau, o Fôn i Fynwy. Ond a ninnau ar ddechrau wythnos yr Eisteddfod Genedlaethol yn Wrecsam, mae'n werth i ni gofio fod yna bennill sy'n cyfeirio at saith rhyfeddod penodol iawn, a chwech ohonyn nhw o fewn 10 milltir ar hugain i'r ddinas honno. A na, yn anffodus, dydy'r Cae Ras ddim yn un ohonyn nhw. Y rhyfeddod pellaf o Wrecsam ydy'r Wyddfa, mynydd ucha Cymru. Lle bynnag ewch chi yng Ngwynedd, a Môn hefyd o ran hynny, a hyd yn oed yn bellach, mae'n bosib y cewch chi gip ar yr Wyddfa. A phob tymor yn ei dro yn rhoi golwg wahanol i ni ar yr hen fynydd. Ac fel ddudodd Hedd Wyn, a braich wen yr heulwen oedd am hen wddw'r mynyddoedd. Mae pob rhyfeddod arall yn y gogledd ddwyrain, ac un ohonyn nhw ydy Ffynnon Gwenffrewi. Santes oedd Gwenffrewi, a'r ffynnon hon yn nodi lleoliad y wyrth i bod hi wedi dod nôl yn fyw wedi iddi gael ei llofruddio gan dywysog creulon. Mae'r dŵr, yn ôl llawer, wedi iachau pob math o glefydau. I'r de-orllewin o Wrecsam mae tre Llangollen. Yn fwyaf enwog am yr Eisteddfod Ryngwladol sy'n dod â chenhedloedd at ei gilydd yn enw heddwch a chelfyddyd bob mis Gorffennaf. Ond nid yr Eisteddfod ydy'r rhyfeddod yn ôl y pennill. Yn hytrach, y bont sy'n croesi afon Dyfrdwy, afon sy'n tarddu o'r bryniau uwchben Llanuwchllyn, ac yn llifo drwy Gaer ag i'r môr heibio Fflint. Mae 'na ryw fath o bont wedi bod yma ers o leiaf 1284, a'r bont bresennol dros 400 oed. Ac mae baneri'r gwledydd yn dal i gyhwfan arni hyd yn oed wedi i'r Eisteddfod fynd heibio. Mae yna dair eglwys yn ardal Wrecsam sy'n hawlio'i lle yn rhestr Saith Rhyfeddod Cymru. Tŵr Eglwys San Silyn yn Wrecsam sy'n tynnu sylw. Mae'n 136 troedfedd o uchder a gallwch weld y copa o filltiroedd i ffwrdd. Mae Sant Silyn wedi rhoi enw i le arall hefyd, sef Llan Silyn, rhyw ddeunaw milltir i ffwrdd ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr. Ac yn Llan Silyn mae Sycharth, cartre enwog Owain Glyndŵr. Nid y tŵr, ond y coed sy'n hawlio'n sylw ni yn Owrtyn. Mae Owrtyn yn bentre i'r de o ganol Wrecsam, ac mae'r eglwys yno wedi hamgylchynu gan goed yw. Mae'r goeden hynna bron i 2,000 o flynyddoedd oed, ac yn hŷn hyd yn oed na'r eglwys. Mae cyfanswm o un ar hugain o goed yw yn harddu'r fynwent yma. Yn eglwys Gresffordd, nid y tŵr na'r coed, ond y clychau sy'n cael eu henwi fel un o'r saith rhyfeddod. Mae'r cyfeiriad cynta atyn nhw yn dyddio nôl dri chan mlynedd, ac mae deuddeg cloch i gyd. A gallwch chi eu clywed nhw'n canu bob chwarter awr o bob dydd o'r flwyddyn. Mae un rhyfeddod ar ôl yn Llanrhaeadr ym Mochnant. Na, nid yr eglwys y tro yma, er pwysiced ydy honno, gan mai yma oedd yr Esgob William Morgan yn offeiriad pan gyfieithodd o'r Beibl i'r Gymraeg. Mae'r rhyfeddod yma ryw bedair milltir o'r pentre, sef Pistyll Rhaeadr. Gallwch chi weld o draw, fel ruban arian yn y pellter. Ond wrth i chi agosáu gallwch chi deimlo nerth y llif wrth i'r rhaeadr gyfareddu'r llygad. Afon Disgynfa ydy enw'r afon cyn iddi gyrraedd y rhaeadr. Ond Afon Rhaeadr ydy'r enw wedyn. Mae'r rhaeadr wedi naddu tyllau a hafnau yn y graig ers miloedd o flynyddoedd, a'r llifeiriant yn disgyn yn osgeiddig dros y cerrig mewn hafn gul, a choed bob ochr iddi. Mae rhywun wedi mynd ati i'w mesur i, ac wedi darganfod bod y dŵr yn disgyn 240 o droedfeddi i'r gwaelod. Mae miloedd o ymwelwyr bob blwyddyn yn dod i weld ac i ryfeddu. Go brin fod y nant, wrth lifo'n araf tua phen y graig, yn gwybod am yr antur fawr sydd o'i blaen i. Mae afon Rhaeadr wedyn yn ymuno hefo afon Tanat, sy'n ymuno hefo afon Efyrnwy, sy'n ymuno efo afon Hafren ac yn teithio cannoedd o filltiroedd i'r de. Pe byddech chi'n mynd ati i lunio rhestr o ryfeddodau Cymru, be fyddai ar eich rhestr chi? I ble fyddech chi'n mynd? I'r wlad neu i'r ddinas? At y môr neu at y mynydd? Lle bynnag ewn ni yng Nghymru, mae 'na ddigon o ddewis. Gweddïwn. Arglwydd ein Duw, mi rwyt ti 'di creu holl genhedloedd y ddaear, a'i gosod i gyd fyw yn dy fyd. Fe wnaethos ni gyd o un gwaed, ac o fewn undod y teulu dynol, fe drefnais di amrywiaeth hiliau, ieithoedd a chenhedloedd, a'i galw i fod yn blant i ti, ac yn frodyr a chwiorydd i'w gilydd. Ac wrth i ni ddathlu'n lle o fewn y ddynoliaeth amrywiol hon, fe ddiolchwn i ti'n arbennig heddi am greu Cymru, am ei hanes a'i chymeriad, ac am bopeth da a berthyn iddi. Diolch i ti am ei thir, am brydferthwch y wlad a roddais yn gartref i ni, am ei mynyddoedd, ei dolydd a'i chymoedd, am ein cartrefi a phob bro sy'n annwyl i ni. Diolch i ti am ei hanes, am ei harloeswyr cynnar a gwladgarwyr bob oes, am bob dylanwad da a luniodd ei chymeriad, am bob ymdrech ac aberth a'i cadwodd yn fyw. Diolch i ti am y iaith, ynddi diogelwyd stori'n gorffennol. Trwyddi mynegwyd ein profiadau dyfnaf. Ohoni llifa trysoren llên a'n tystiolaeth Gristnogol. Gweddïwn Arglwydd dros ein cenedl a'i phobl. Dros ein cymdogaethau, ein trefi a'n pentrefi. Dros ein cartrefi a'n bywyd teuluol. Dros sefydliadau cyhoeddus, gwleidyddion a chynghorwyr. Dros ein hysgolion, ein colegau a'n pobl ifanc. Dros ddiwydiannau a'i gweithwyr. Dros gefn gwlad a phawb sy'n trin y tir. Dros y cyfryngau, cynhyrchwyr a darlledwyr. Dros fudiadau diwylliannol fel y Steddfod, llenorion a beirdd. Dros ysbytai meddygon a chleifion. Dros bawb sy'n gweinyddu'r gyfraith. Dros y tlawd, y di-gartref a'r di-waith. Dros ein heglwysi, cynulleidfaoedd dy bobl, a lledaeniad dy deyrnas yn ein plith. Rhag pob brad, nefol dad, teina dadain dros ein gwlad. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch arbennig i Tudur Dylan am y myfyrdod hyfryd. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen. O faes y Steddfod Genedlaethol yma'n Wrecsam, hwyl fawr i chi gyd.